Ka jingjir thama jong ka Israel ya ka Gaza kala jandap menta arsnam ka Israel kala kwit napang na khando na duriau bat na sing ka jingklem jong ki jingtai bedaki million ki brio ki la kala petwir Henry ombaro bakitip bakani gadai kumbala ya thu lupa ka Bible penlut ya ka por jong pi kendiat bat nga ba pintip ya ka jing syabaro Kublai shibunai pigi subscribers baru kita jusu terapan pagi video sekini ke channel Storyteller London. How sembai jong me ngala ai ya keni keri nadu kawa keri jep hadu kawa ba kaba kawa Euphrates. Kitab Genesis katsan kalenong kat pragadukot. Nadu kawa keri jep hadu kawa ba Euphrates. Kakentup ya kari Palestine, Jordan, Lebanon, kibenta jong kari Iraq, ke Syria, kibenta jong ke Saudi Arabia, kibenta jong kari Egypt, bat jong kari Turkey. Kini kiri baro ki hap, hapo kari ya kabau belai ula ai hau Abraham. Kumtang isyam bakari Israel ka jualet ma bat kiri Arab. Baluat hakan ikat thama Gaza ka paminta. Ka Israel kala bom ya ka Palestine, kala bom ya ka Gaza, ya ka Jordan, ya ka Syria, bat ya ka Lebanon. Dang hakini kita yo baladap habagi jurnalis ki wan ban interview yo Prime Minister jogori Israel. Benjamin Netanyahu syapang ka thama Gaza. Benjamin Netanyahu wong ngayale. Kumbala ya thu lupa haka Bible. Ladangin pulipat na ka kitab jong Amos silnong nriu hadu pragadkat. Namar laitli ki jingrengkang ka Gaza. Sisa namar sautli ngan nempan paino ya ka jingpen stom naka. Namar kilaring merau yo pajba baro. Ban aitino ya ki hau edam. Henry ngan pak kading haki kenroker ke Gaza. Bad ban bamdu yaki yingba jongka. Ngiyim taba ke Gaza kalaplu. Bad ki yingba ki badaki pau mala. Kila kelem bad kilangam. Lada keli syano ki Filistia hakini kisgi. Kajubab kalong ki Filistia kila jak sendan nagani keslapertai. Nadu kaktin ketelit, kariti kedustur, kumjuru kiblay ya kabakinget, kablay ya kabaki Filistia kimani kadai, kablay dakon, kabau blay udang pensa kadai setang ya ka Gaza, ban pen ken mau ya kitay kijat penriu. Ka kitab jong Amos lai kelenong, way hadu lai kedukot. Kini te kilong ki jaj benriu ki bau trau la pensa. Ban tenju ya ki Israel daki. Wat kita baro ki bom syam latip ya kita ki thma jong kari kanan baro. Tangba kita ki patang benriu ki kun Israel. Kin yo tip ban hikai ya pom yiki. Ya kita ken ki bom syam latip setia ya kani mensua. Ki sandoloi ki Filistia. Ki kanan baro bat ki sidom, bat ki hep ki basyong, haulum Lebanon. Nadu ulumbal Hermon, hadu kalenti Syahamat. Ladangin paipat syaka kitab jong Sephania. Kalenong kabar, saw hadu nyew gerkat. Naba on kentajno iya ka Gaza, bat iya ka Askelan kanlong ka jaka kenja. Kinbeno iya ki Ashdod, hakabashteng sngi, bat yaki Ekron onratno. Kordit yapi ki basyong harut kaduriau, kajat ki keret, kaktiin utrai kalong persyai pi, aga kanan kariki Filistia, ngan penjot yapa, hadu ba omdon basyong haphasu, bat karuduriau kanlong kajaka plang, bat ki ying trep, yaki nong ap lang brot, bat yaki jingker lang brot. Bat kataga plang kanlong kita kipasak. Na kaying Juda kin penbam plang yaki lang brot hangta. Kitab jong Sakaria kendai kalnong san ban riu kerkot. Ka askelan kan yo i kata bat kan septing ka gasaru.
bat kan sat bat ka Ekron nabaon penleran ya ka jingkermen jongka bat usim uniap no nagasa bat ka Askelan kanlong ka bomsyong brio bat ukun kelim unsyong ha Ashdod bat ngan otno ya ka jing sarong ki Filistia ka thma Gaza kamde ka batmai hakas nem lais pa alai pu RBC u Alexander the Great ula job ya ki Filistia nang ta kila sya job sa ki Spyrom bat hakiri Arab Henry ka Gaza kam syamladuno kayaimi shimi biang ka Gaza kadon hapo ka Filistia bat ka jingyele jong ki Israel persya ki Filistia kamde ka patamai hakapor jong sim David nang ta hakapor jong sim Solomon bat hakapor jong Samson daki hajar ngut ki Filistia ki layap haka jing penkelem bakadu jong Samson yuka temple ka Gaza kam syam laduno kayaimi shiemi bat hadu kini kisri wadla ka kerteng Filistia kalaja Henry ka Gaza kadang sa bansaki ya ka jinglong jong ki Filistia bat banlong kum ka jing tenju ya ki kun Israel kum tangi sutru baka jing yale hamilis jong ka Israel persya ya kiri Arab kiri Muslim kedai kat kum ka jing tho kat baumpat jilong kum balakren do blai hau Abraham dalele ka jing yale hamilis kanam kut kibabun kiri ka persai ki bengi keno ya ka Israel halor ka jinghiar thma ya ka Gaza Henry lightno tangkita kibatep bakadai kumbalatho te parlok no somparo namar kani kamde ka sermon ngala syupni pi tangkilenong bet ki dekat tongin sia plekat ngin sia wat hi spang kitei ki balakado hakilenong bet ki dekat sai sin pat da pinang kwa chu bon yo sngo yang a sepang ka Israel sa comments next lada pistona di ka channel junga sai tu lam ki parlok jong pi lada pistona sai tu ina story tala London